Hello guys, hai no hai lam sogo te phungka ham, angker tini hungka angker miawa ang parau hai mani, yang go an masuk ni no gota angkai ang awan sokrang angker thok jago, angkai awan play ro angkai se thok jabla angker ma guria pai bosuni hai to ni ma fu tini he excited cara ni bagai datin bosakha ba bo school thara ni bla angkai Dati chongya ko noi botu ko mohi sai thana hangkai ready khai tonna ni herai da khai awan sokrang khaina ni hangkai narok nai tong de soya khaye ani channel lo paksa awan sokrang thok nai rok hangkai tatra te khupti mono ngan hangkai hangrai rok hangkai awan belek rok hangkai sa saya lep so kono asuk thok jen bagai da hangkai belek saya hangkai te banggui hangkai sokrang rok simi ki jam se sau ketai mani bisi hamsiat la ang Gaun nai tong din rok no awan sokrang khai phunong nai bahai ke khai iko mokai sokrang tuk hingke oro kuria mairong dawi sokrang tang nai da sokrang go dawi khaijago hine awan sokrang hine hinjago bono mokai kuria mairong chomjak awan sokrang chana hingke sarik ne hoiten kuria mairong chombai klang na nango tam male chombai klang ka hangkai Pungo dati na sokrang tugo guria mairong rok kyobo kai naikra rok di chaka hanggang ka bati bo thogo phanchlugi tongwan sokrang go baksa ke ba agai jagai saimi apa nangai mam tong kai guria wo iko naikra kuni risnai hini tong nai thong mangai tong kha thogo na haingai kitak mono kurani bai kuni wiri nai Naikra karane bagai naikra butai asuk banglia naikra butai jini sakni bagai belai ka ham sago potassium rok kom gan narok nangai mano khako phungma rok Baikha omo hangkai mai motom bolai baksa payas bolai bahino omo rok rogo rikhang hangkai tebo motom bo hingke omo hangkai pias mokha naikra hingke morok no mix khai tabo awan sokrang tugo danai Sokrang go ma hake tugo riwa sokrang chana hangkai mo dek ni phap bayang thangai or blam blam ko thur tangwa phap nangai mona jat khai tagora ri phani nai Mokai khamka koto jat awan sokrang ni lagi wo moi khlai janai mono